Darling sa? Nat! Nat! Unsa man pa? Asa man ka, Nat? Oo pa, sumad. Hain man day ka, Nat. Dire ragod. Unsa man pa? Ali ragod, Nat. Di ba buutan man ka? Oh, unsa man? Paliti sa tagtuba dito na ka, Nat. Para hinsot kay ulit. Mama nimo. Ikaw day pa. Dili day ka buutan. Buutan nak, oy. Mao bitang nangaliwat mo. Oh, ikaw nalay palit pa. Dibaw kang lalaba ko. Buang na. Sama pabakos ka? Di, kwarta be. Kwarta ba? Ay, good na. Magtuon ko palit og tuba nga way kwarta-kwarta. Ibong galisod ta. Ah, hala sige. Odran tuba oh. Oh, wa man lagi na tuba. Oh, kumita imong utok. Pagtuon og inom, ngaway tuba. Hala sige nak. Mangyarok taghangin. Oh, di mo na ba balay? Dire na madam. Dito paliko, dito paliko. Sige. Boy, dre lang ta boy. Dire na madam. Oh, dre na boy. Hala sige. Madam. Among snack madam. Nya, naka diha pang snack ba? Nyalay ka biking ko mga baby boys. Mama man ni oh. Unsa man ni? Si mama man ni oh. Pa, mas mama pa. Pa, mas mama pa oh. Ay man. Ano? Mama na. Hala. Uy, darling. Uy, darling. Darling. Nagkalami man ka, darling. Ako, darling, uy. Muti ni ka, darling. Asa may gamit sabon nimo? Oh, dili daling oy kanang up ra man gud ni. Aw, payo ni darling. Pero di nagyong mulubad mong kaputi ba? Diba oh? Hala, sige darling. Magpahipit as balay. Dita. Luklok ta. Uy, ma, amin ako kami. Ma, Darling. Una kog so di mo akin, kog sila si mo. Oh, sige darling. ma, kumusta ni ka, ma? Okay ra kay na. Asam pag sinilas. Dakonan mo Junjun oy. Mao gid ba? Ma, nya ako sapatos, ma. Surulan Junjun kay giapiki pas mama nimo. Giapikihan sa imong naong. Lain mo, ma, oy. Tara, di kang panita kas buaya. Kapiti. Ngano man kanak? Nga lang, ma, kay di mo patot yung mama. Ay kagool nak. Natural raman na, idako naman ka. Nya, ikaw pa. Mututoy mo lagi kang mama lagi. Oh, ay sig binuang di anak. Bitaw pa. Wala mo palitik sapatos si mama, gud. Aw, di ay. Sige lang nak. Ay importante, naulis mama nimo. Oh, sige pa. Magtiwas na lang kong laba. Hala, sige nak. Kuso-kuso diha. Dero darling.
Suluban na darling. Unsa man ni darling? Sila sa pile sa baya. Ida. Mura man nagdiin mo sa una. Isulot na. Sige good. Unsa man balaya darling? Uy, usab. Sang darling. Ay, Panaway kay Mga limpyo. Darling, iha mo si Agnaong darling. Mao gini kinabuhis buki darling. Nanguling ra gyud taon. Sa una gyud darling batong wa pa ng talungan na to. By the way darling, nay mati mo. Gutom na kaayo ko. Aw. Pag ulo ka sa kaliro darling. Ako gani wa kay timo-timo. Tan-awa na diha. Aw, sige. Takiglong ang anak at Unsa man ni? Kay pag ko ni ulay ni balaya. Uban na pa ni palit ka kalan unog suludan. Arna kay makip-kip diha. Kahilas ba nimo gawon? Sus, paulamin mo eh. Okay, pulos sa pag-asawa, damat. Ay pangubalik ng boss England. Ayo to darling oy. Maluoy ka sa akin sarili oy. Ay, pag dilindaling no kay buwag na ta kay wa kay pulos. Ayo to oy, may pag-ibig ako sa iyo. Pahawa diyan, wa kay pulos. Bana, tulo mo dire. Mga damat mo dagko. Et na tao dire ay kuwi. Asa mo? Damat ayo. Hawa mo din, hawa. Anong kailangan kong gawin upang Aw sige good nya usap-usap. Unsa man eh? May pa. Hilasa nimo god. Ayo to darling oy. Maawa ka sa sarili oy. Ayo to darling oy. Maluoy ka sa akin sarili oy. Ayo to darling oy. Maluoy ka kay sarili oy. Hawa niya, wa kay pulos. Mahal kita eh. Basta mga love. Salamat sa pag-view. Sa among videos. Shout out di ko no ni Cindy Malinaw og Miss Julian Taala og ni Rans Manigo. Salamat sa support. Shout out day ko ni Kuha ni Maria P. Mungkanda og ni Sheena Sanchez og ni Andre Cauba. Salamat sa suporta. Thank you. Shout out ni Iba Tangke, ni Kaimpas og ni April Lisaw. Shout out kay Iko Rabanes og ni J-Lord Pasalem. Shout out ni Kabisrak og Ryan Vertical advance happy birthday do. Shout out ni Sam Uchia og advance happy birthday. Uchiha nga lagi. Uchia.